Hey! Ewo! Hey, Jesus. So these people are wicked like this. So na actor get this kind of wicked mind. Ha! Una actor wicked o. This man is wicked o. Make una listen. Austin. Listen o. The second wife of Yul Edochie. Listen o. She will frustrate me with these children because he know I love them. Now, a father like me, how will I be looking at myself that I have a children of a 16 years old and a 14 years old, and I didn't have access to them? This year, making This message na for Judy Austin, the second wife of Yul Edochie. Wahala dey o. Listen to this message carefully. If una know her, make una tell her. The Queen Mothers don send me message to her. I come deliver your message. Judy Austin, the cry of your ex-husband, e don reach us. He cry, he say for more than 10 years, he never see children. He get children. E be like say he no get children. Hey, wahala. I wan ask you one question. Judy Austin, if somebody do this to you, how you go feel? The Queen Mother fight for truth and justice. Wetin you no want make somebody do to you, no do am to somebody. Judy Austin, I come warn you. Make this man see children. If you no allow this man see children, he come again on the internet, he come cry, say no dey see children. The Queen Mother say the marine kingdom wey you belong to, they wan expose you. Hey, hey. That kind of matter wey you use for Yul Edochie go clear for your eyes. And shame and disgrace go enter your body. You no go believe wetin go enter your body, Judy Austin. So now I come warn you now. Allow this man make he see him children. Make he get peace of mind. If you see the video of this man, you go see am say e be like somebody wey no dey this life anymore. You go come see all sort of stress for him body because of all these things wey e dey go through. He don cry, he don cry, he no know where to cry to. Now I come warn you. That kayamata wey you think say you use, you sit down put, say nobody go pull you up. The marine kingdom wey give you that kayamata, they say make I come warn you. They say they wan pull that kayamata so that your eyes, the eyes of Yul Edochie go open. If Yul marry May, e no be problem. Na him decide, na him put himself for inside the cage. It's okay. I no dey against am. But wetin I come tell you for the cry of this man, because nobody go do am to you. If na this man do this kind thing to you, you go don go everywhere. You dey deal with am because you no get money, you no get influence, you no get anybody wey go cry for am. But I tell you, the cry don reach the Almighty God and the God of the universe and the Queen Mothers, and they wan answer in cry. They wan remove the tears for him eye. The only thing wey he ask for is for am to see the children. Let am see children, that's all. If you no let this man see children, your eye no go believe wetin go happen to you. That kayamata go clear for the eye of Yul. The Queen Mother, this one na the message from the Queen Mother. My country people, I hope una hear am. Wahala ó ti dé o, and ó ti pọ̀ jù. Like, wahala e plenty, come full everywhere. We no even know where to start from. I tell una say this is the end of these two people. I told you. I said this is the end of una. E don tey wey una don dey do this thing. Every day for the thief, only one day is for the owner. Una don do, do, do. It's a love now. It's a love now. Ogelede. What is it? I'm here to introduce to you a dimension of what we do that you What is it? Is it only you? Eh? My people, make una ask whether na only dem dey. My people, wahala dey o. Hey! Biko ni o. What is this? What is happening, my people? What is happening, Juju Ekwensu? Amoosu nwụrụ anwụ. Agadi nwaanyị la boy boy. What is your problem? E get why we dey ask o. E get why we dey ask wetin be your problem. Guys, too much of everything is bad. Una don do this man. E don do. Now, make I move to wetin carry me come today. My people, we don get problem for ground. Problem dey ground. Apart from this video wey una watch now, another one don burst out. Another kasala. E don set. I'm telling you. Dem say who no go no know, only the person wey go na him know. Problem don dey for ground right now. This man said he wan expose them o. Yes. He say he wan expose them o. He said Juju Ekwensu and Odogwu say e get wetin dem do o. My people, he say no be only say dem seize the children o, no. He say there is more than that. Una dey hear me so, my people? It's more than seizing children. He said the children have gone far. He say he go expose Juju Ekwensu. He go expose all of una. That he cannot keep it anymore. My people, there's more video. Listen. It's been happening. Listen to this audio. And nobody, some of them are very Listen. Many, many years. Okay. Many, many years. Almost as old as my first child is. It's been happening. Happening. And nobody, some of them are very close to the woman, but nobody said anything. It's not me that will say anything, because even then I didn't even know her like that. I just got to know her a few years ago, and she's such an amazing person. You know, I go to her shop, I buy stuff, you know, I like her. I like her personality. She's really strong, you know. So you now come and tell me that, guys, I beg, I beg, I beg, I beg. Make nobody dey make me angry. Make una just leave me jeje. Una dey hear am? You and his family, I will not quarrel with anybody for your sake. I cannot. Hey, una know say Yul Edochie and Judy Ekwensu, una don put matter for social, matter don enter social media. I'm telling you, matter don enter social media. Dem don scatter everywhere. I'm telling you, Everywhere don scatter because of you, you, and juju ekwensu. Look at the stress that you put people. Eh? So the stress wey dey put people now. Wahala dey now. It's ó ti pọ̀ jù. He said the children have gone far. Mary to look bad in the public. No, I will never do that. No matter how much pressure. I go dey play the video for una small small. This is because this is no, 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 no. It's family, you know. It's family. It's under control. I'm putting things under control. No matter how much they insult me, they insult me. They talk about, you know, about things. It's something that they know nothing about. They don't know. Is to make no matter what. I will never make my wife Mary to feel to. Okokokolio, the man don finally expose everything o. He say make dem go to the village wey they call Akariko. I no know where that one dey, Akariko. Who know where that one dey? He say na there Juju Ekwensu and Odogwu Obi is a boy go dump the children for. He say na there dem dump children go put. And he said the children no know wetin dem dey do again. They don turn their face against their father. Make una come hear matter. All this time when they say, "I want my children, I want my children," they say, "Did the children even want you?" Because they have turned the children face against their father. If the children see their papa now, e no go accept the papa. Una dey hear matter for matter ya. Una dey see wetin person e dey do person. All of una don see wetin human beings dey do to their fellow human beings, my people. Wahala dey o. This man don come expose a lot of things wey people no know before. He said inside Tiv village, na him Juju Ekwensu and Obi is a boy carry the children go dump put. Dem dey use them for something that he cannot expose on the air. He go tell am to the people wey care to listen right now. Guys, shebi una see say something is wrong somewhere. Something is definitely wrong somewhere, my people. Who no go no know, only person wey go na him know. He say dem go drop them for that Karukoto village, and they are using them for something. He says some ritual needs to be performed so that the children eye can be opened. As you speak so, say the children no go gree follow their father if the children see their father, because they have turned their face, their eye, their body, everything against their papa. Una dey hear wahala now. So he said it's not just say go. No. He said no be only that one. It's not only say go and take your children. Say the children no go gree for their papa because Juju Ekwensu and Obi is a boy have already used juju to juju them. So he's not going to accept the man just like that. I say wahala dey o. My people, abeg make una no vex o. Wetin we go call this one now? Jesus. Wetin person no go do you? Why are you people doing it to somebody, biko? What kind of heart una get? What kind of woman be una be? Eh? Who are you, this man? Who una be, biko? Why? Wetin Mr. Obasi do una? So na so people wey get money dey oppress people wey no get money for Nigeria. Eh? This is disgrace. This one is disgrace. I am telling you, I don't believe this is going on, my people. Hey! Eweleke. And this is why they call abomination. Arụ. Arụ emego. Arụ has happened. My people, arụ has happened here. Me, I no go talk anything again. So they use these people for ritual. See the way God dey expose una. You carry person pikin go dump am for village. You just want to punish the father. Okay, because you want to punish the man at all, you didn't even think of the future of the children. Because the man said, "You cannot take my wife away from me." You want to tell her that na you get money pass am. You want to deal with am. You want to put her for where e belong. Hey! Chineke me, such a wicked world. This life is full of wicked people. My people, as this man come out, come talk finish, like go meet grandfather. He say, "Grandfather, if care is not taken, you go dey here, you go watch your son go down." He say, "Go and back it. If you not take time, you see this devilish woman wey dey enter your family, na im go bring your family down." And na wetin we don dey beg God, say, "God, no. Make e no happen." Nobody they go bring God down. My people, nobody should go down. Wahala dey o. There is problem. So Juju Ekwensu and Odogwu, or Obi is a boy. Una use these children go dump for that village. Is it also that they use the also? Make this man expose this thing very well. Make I understand. Because you want to punish Mr. Obasi, you punish the children wey you carry for belle 9 months. And you turn the children face against their father. Because this man said they have to do ritual for those children to recognize their own papa. If not, they will not recognize their papa. Hey God. See, Baba God wey dey for heaven. We leave everything for your hand o. Don't let our path come across Delilah. Queen May. Queen May is very, very lucky, my people. Wetin they do to Mr. Obasi, na dem for do May, according to wetin this man dey talk. He said Juju Ekwensu and una actor wan turn the May Edochie children against their baba. He said if e no be prayer wey Queen May dey pray, he said the children dem for don run from her. Since, my people, he said their plan is to turn Queen May children against Queen May. The children go dey fight her. Na the plan wey dem get be that. See how these people wicked. They are wicked o. The man don expose them o. He say no be this one wey dey talk so. He say they don carry them far. They dey use them for their ritual purpose. Abi, there's so many things coming to my head right now. I can't seem to figure it out. Why they do this to Mr. Obasi? What is the reason why Juju Ekwensu do this to this man? Something is wrong somewhere. But wetin this man dey talk say he wan help Mr. Obasi, make dem perform the ritual to clean the children face first, to talk to woman being first, so they can recognize the man, so they can talk. If not, they have gone. And he said his actor and gold digger na dem do am. They are responsible for these children useless wayward life. Say Mr. Obasi, e pity for you because they don useless your children. But he can revive them back. No wonder this one dey do Ross girl. Ah, this woman. Abeg, make una follow me share this video. Leave a comment for comment section. The matter is too much. In fact, the matter don pass me. E pass me. Hey. Wahala dey o.